Talo na sa atin kung hindi nakalak yun eh. 200 ulit. Yes! Shoutout sa kay Andre Liam. That's 500 idol. Jack. 300 lang. Sige. Sir, Wonder down, under. 300 lang tayo. Ma'am Sheila, salamat. Nandiyan ka pala. Kanina ka pa ba nanonood? Alamdam ko maganda ang baraha mo. Luck lang yan, idol. Yes, idol. Sana nga. You bet 100. Pusoy tayo, idol. Kaya tayo nagdagdag ng 200. Luck yung bangka, idol. Aragay. Sinaluan ka talaga. Yes, Papa Dulut. Nandiyan na naman si Ma'am Sheila. Agay talaga to, idol. Yep. Yes, idol. James, lock kami pagka double pay pag lock, idol. Good card ka ba to, idol? Mahal na siya. Sa first. Panalo. Ayun. Nanalo pa. Panalo 5 pers. Uy, talo to. Nanalo ang Piper sa idol. Parang Talo to. Student. Process to. Thank you, Ma'am Sheila, sa ating Panalo comment din. dyan. Napatawa ko sa comment mo, Ma'am Sheila. 5 pers daw ko. Under lang ako yan, no? Uy, Piper din ang bangka. Buti hindi ako nagbiyak, idol. Buti hindi tayo nagbiyak, Talo to, idol. ha? Dos. 300. 1, 2, 3. Palambing naman po, pa-subscribe para sa ating everyday, idol. Same hour. Everything. 300 times first. Yes. 400 good, idol. Justin. Tamayo. Shoutout sa'yo. Nakadil na, idol. Hindi na tayo pwede magdagdag. Maya second deal. Please and watch for the new class. Enjoy watching. Thank you, idol Sheila, for inviting Tagis, hindi pa talaga. Hindi man lang binigay. Hindi talaga. Ba yan? Ano nangyari dito? Ayan. Tumayo pa, idol. Kala ko yun na yun, idol. Dali Idol, na to. comment lang kayo kung tama tong ginagawa kong way to, idol. Winning, idol. Oh, count. Yes, idol. Dito sa lane na to, idol, pwede rin. Yes, idol. Thank you sa comment mo. Sunny, bago na. Ito na. ABC. Ulo ko. Don't do that. Yes, idol, Christopher. Hindi ko na ginanon, idol.
Walang iba. Ayun, shout Oh. out sa inyo mga idol. Salamat nandiyan kayo. Lock! ABC. Ang barahan naman ka. Pusuin natin sana yun sa kanina idol. Yun. Pusuin sana natin yung kanina idol. City 5-4. Sayang idol. Hindi naman natin kita kasi yung City barahan. 5-4. May panalo lang to King ah. ako, King 8. Pusuin sana natin yun idol. Pusoy ka. Pusoy ako mo. Sayang. Purpose lang barahan niya idol. Pusoy din ako dito. Ito yung barahan niya idol. Magugulat ka. Street butaw eh. Kung in-street ko, butaw-butaw na eh. Wala rin. Pusoy lahat. Buti ito, hindi nakapusoy. Buti ka mo yun. Pusoy. Sayang. Panalo lang to ah. 300 lang. 300 Ano lang. lang yan. Ito. 3. 300 2. lang. Hindi ka natin. 4. Pinging size. 400 pala yung taya natin. 400 pala itong taya ko, no? 400? Ilan binili ko? 300 lang. 400 ba yan? Sige. Yan, dapat maging 800 to. Kaya pala may nagkukuha. Kala ko 300 lang yung taya natin, idol. Ito, 300 to. Ngayon, 300. Dos na yan, dos. Alas. 300 Dos o to ah. 300. 400 pa lang taya ko. Bueno. Yes, Alex. Villanueva. Do you know what's good about the street? Dapat pala, hindi rin natin pipupulbiyak yun. Pulbiyak sana, nakapusoy tayo. Dito na naman tayo. Yun! Ganda ng kuha mo, pare doon. Yes, idol. 300 lang ang taya natin. Good luck. Yes, idol. Wonder down. Good luck talaga to. Yes, Sir Sunny Baguna. Very nice. Shoutout kay James. Yes, Rob. Sortes 5516. Wow. That's heartbreaker. Galing. Yes, idol. Heartbreaker. Pusoy din. tayo. Pesos. Panalo din to. Pa-subscribe naman, idol, sa ating nanalo tayo, idol. Pa-subscribe naman, idol. Uy, ano to? That's win. Pascual? Yes, idol. Sitsi? Christopher Aklan. Uy, Pusoy yun. Basta yung pusoy yung baga. Panalo. Panalo. Uy, talo ka. panalo pa rin. Panalo. Right? Panalo pa. Panalo lang ha. Is rocking. Great. Broyo. Pusoy ko dito. Pusoy, 600. Tingin 4. Ayan, idol. Dos. Panalo lang yan ha. Hmm. Dos.